Амигдала у сӕрымагъзы чысыл хай. Йӕ фӕрцы адӕймагмӕ равзӕрынц алыхуызон ӕнкъарӕнтӕ, дзуапп дӕтты мысинӕгтӕн ӕмӕ тасдзинадӕн. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ программӕ «Амигдала-йы» дзурӕм профессионалон куыстимӕ баст хъуыдытыл, ӕнкъарӕнтыл ӕмӕ тасдзинадыл. Фембӕлдзыстӕм демограф Къӕберты Нодаримӕ. Дӕ бон хорз, Нодар! Саламат, дзӕбӕх мын у. Нодар, ардӕм дӕ дзӕгъӕлы нӕ фӕхуыдтон. Стӕм фӕскомцӕдисонты парчы. Ам гӕнӕнимӕ дзы сывӕллӕттӕ хъуамӕ тезгъо кӕной, фӕсивӕд. Куыд дӕм кӕсы, ныртӕккӕ дзы сывӕллӕттӕ фаг и? Ернӕй ацы фарстайыл жуап дӕхӕдӕг дӕр чонӕй зӕгъджы. Несте тынг цъус. Ирӕн тынг арӕх зӕгъгӕ ардӕм цӕуыны ӕви нӕ раст, фӕлӕ уӕддӕр кӕддӕрдӕр бацӕуын байдон. Зӕгъӕм, иу ссӕдз азы размӕ, уый размӕ дӕр ам иу езаг уыди. Кӕнӕ ирак нӕма ӕгӕр раджы у, фӕлӕ уӕддӕр зыны тынг цъус сывӕллӕттӕ вӕййын байдал. Мерӕн сывӕллӕттӕн ӕм цъус кӕй гуыры, ирмӕстӕй дӕр паркы нӕ, скъолаты дӕр фӕзынди, сывӕллӕтты сӕхӕрадон университеты студенттыл дӕр уӕхӕдӕг ӕрмӕстӕй сӕ идӕй статистикӕ куы нӕ зоной, уӕддӕр нӕм цъусимӕ саразӕм паркыл дӕр зыны ахуызӕн рӕсугъд бынаты бирӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ хъомыл. Иугӕр алцыдӕр адӕмӕн арӕзт хъуамӕ цӕуа, сӕ рӕзтӕн сӕ фылдӕр кӕнын, уӕд мӕнӕ ацы парк дӕр у адӕмӕн конд. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, сывӕллӕтты, ныййарджыты зӕрдӕмӕ йӕ уавӕр фӕцӕуидӕр? Ерын раст зӕгъгӕ, зӕй фыццаг куы федтон, куы рцыдтӕн, уӕд бынат тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, хуызӕн бӕлӕстӕ, фӕлӕ йӕ уӕхӕдӕг дӕр уӕнут мӕ уӕ телевиденийӕ фӕрс дӕр, прессӕй дӕр бакастӕн, дӕр стыр плантӕ сын ис, рӕсугъдӕй кӕной мӕ мын тынг ӕхсызгон уыди. Малӕбон мӕ хъус фӕдарын байдон, алӕ ма истыджы байдыдтой мӕ. Нӕма ницы зыны. Ма уӕд ӕркӕсӕм паркмӕ, афӕлгӕсӕм ыл, цы уавӕры гӕнӕнимӕ ма фылдӕр сабиты дӕр фенӕм, ӕхсызгондӕр уыдзӕни. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сабитӕ Нодар, абоны бонмӕ Ирыстоны цӕрджытӕ сты 630 000 адӕймаджы. Ир 2019 азы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ та уыдысты 700 000 адӕймаджы. Цӕмӕ рцыди уыцы ивддзинад, цӕимӕ баст у? Нӕма фыццагӕй дӕр цалынмӕ байдавӕм ныхас кӕнын, уалынмӕ хатыр хъуамӕ ракурон дӕуӕй дӕр, ирон адӕмӕй дӕр. Ирон ӕвзаг мӕ кӕд истытӕ фӕрӕдион терминологийӕ, ӕви тыххӕй хатыр курын. Рухссаг уӕд Дзуццаты Хасан иу хатт мӕ фӕрсы Нодар, дӕ демографийӕ кусыс мӕ ирӕттӕ иу миллион кӕд ысуыдысты? Зын афтӕ никуы. Уӕрӕсе дӕр, нӕхъӕн Уӕрӕсе дӕр тынг ӕвзӕр уавӕр и демографийӕ. Мӕ Ирыстон, Ирыстон исы ушевзӕр тенденциятӕ Уӕрӕсе чисты. Афтӕ йӕ фӕзӕгъын байдауынч на микроуровне перенимаем все плохое. Демография у фондз процесс. Шал райгуырди, шал амарди, шал скодта бинонтӕ, ӕмӕ шас рахизтӕн миграция, ӕуыл фӕси. Фӕлӕ ныртӕккӕ сеттӕнӕм ис сужаг проблематӕ кӕд гӕнӕн ис миграция мӕ мӕлӕт, интенсивность смерти. Уӕрӕсе дӕр афтӕ у. Уӕрӕсе эд байдыдта депопуляция кӕй хонынц, фылдӕр куы мӕлы, чи райгуыры, уыдоны нымӕц фылдӕр у, чи райгуыры. Ӕмӕ ӕусы 20 азы мидӕг Уырысы амарди, чи амарди, уыдон нымӕц у 16 миллионӕй уӕлдай, чи райгуырд, уыдонӕй. Ахӕм трагеди, ахӕм цифрӕтӕ зын ссарӕн сты. Мӕхӕдӕг ахъуыды кӕнут, 16 миллион у Беларусмӕ Прибалтикӕ ӕртӕхисӕвӕд куы райсай, уӕддӕр ӕумӕй цъус сты. Уырыс фесӕфта 20 азы мидӕг, стӕй ма ахъуыды кӕн, уыдонӕн ма ноджы сывӕллӕттӕ дӕр хъуамӕ уыдаид. Нӕ Ирыстоны та байдыдта уыцы процесс цыппар аз фӕстӕдӕр. 2005 азмӕ Ирыстоны фылдӕр марди чи гуырди, уыдонӕй. Мӕ афтӕмӕй, кӕд уым 16 миллионӕй фылдӕр фесӕфтой Уырыс, Ирыстон та 9 миллион. Ну, Ирыстонӕн ӕви стыр цифра у. Сӕмӕ фылдӕр мӕлы. Махӕн нӕ медицина нӕ мӕнӕ нӕ фарсмӕ цы республикӕтӕй уыдонӕй ӕвзӕрдӕр нӕу. Фӕлӕ махмӕ ис зӕронд адӕм. Ӕртиссӕдз азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл ссӕуы, уыдон нымӕц кӕд дедуйы 100 проценты онг ахызти, уӕд тынг ӕвзӕр у. 100 процент зӕрӕдтӕ кӕд уой. Ацы ныхас куы зӕгъын байдауын, уӕд бирӕ дис кӕны. Уазмӕ уа зӕрӕдтӕ бирӕ. Ам медаль нӕ сӕу зӕрӕдтӕ, уазмӕ сӕрой, мӕ сас фылдӕр сӕрой. Дыккаг стыр проблемӕ у. Ирыстоны алкӕмӕй стырдӕр проблема мӕнмӕ афтӕ кӕсы, Ирыстоны кӕй лизынц адӕм. Ерын ӕусы процесс байдыдта 2002 азы онг едуыдис. Ну, беженцты фӕрсы сыдысты, мӕн нӕ зынди. Ӕрмӕстӕй дӕр Гуырдзыстонӕй цы адӕм ӕрцыди, уыдон дӕр резаг кодтой, мӕ адӕмы нымӕц нӕ сух кодта. Уырысы алаз дӕр аразынц регионтӕ, регионтӕ нӕм ис, уыдон скӕнын байдам цалдӕр группа. Ирыстон бахаудта уыцы группамӕ, алкӕмӕй ӕвзӕрдӕр группамӕ. Миграцийӕ дӕр сух кӕнӕм. Фылдӕр нӕ сӕвы, чмидӕмӕ чи уыдонӕй. Мӕ чи мӕлы, уыдон нымӕц та чи гуыр уыдонӕй фылдӕр. Дыууӕ фактор дӕр нӕ ныхмӕ уыд. 35 мин фӕсухыстӕм ӕрмӕстӕй дӕр миграцийӕ. 35 мин адӕймаг фылдӕр рацыди. Ӕвсӕсты мидӕг, дӕс, ну, 12 азы мидӕг. Мӕнӕ ацы рӕстӕг куы исӕмудта, мӕнӕ ацы азты? Ацы 2 азы та нӕ, ацы 2 азы чи аст, уыдоны кӕд нӕ рӕдимӕ ис 45 министр статистикӕйы едӕй нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ фылдӕр сӕуы азы 2 аз дӕр. Мӕ карантӕ сӕвынч, никуыдӕм асӕвынч. Сӕвы взонг адӕм. Мӕнӕ сӕ кӕй хонынц с высоким демографическим потенциалом афтӕ. Ирыстоны цӕрджытӕн сӕ нымӕц куыд ивдзӕни? Йӕ уыцы ӕз ӕй бирӕ рӕтты загътон, нӕхӕдӕг куы аразиккам прогнозтӕ, уый хъӕуы иу къорд ахуыр адӕмы къорд, фӕлӕ ныртӕккӕ аразы Росстат алы дӕр прогнозтӕ. Уымӕ гӕсгӕ Ирыстоны Иры адӕмы нымӕц фӕсухуыдженис. Ернусы прогнозтӕ сты 36 азы байдауыны онг мӕ иу 70% сух кӕнынц Ирыстоны. 7% махмӕ сух кӕнынц. Мӕ хъӕлтӕ фӕфылдӕр уыдысты 15%. Республикӕтӕ, националон республикӕтӕ махӕн уал кӕм ӕвзӕрдӕр. Ӕндӕр Ставрополмӕ куы акӕсай, уый национальный нӕу регион. Мӕ уым та махӕй фыртдӕр у хъуыддаг. Фӕлӕ республикӕтӕм гӕсгӕ нӕ ӕрмӕстӕй дӕр Цӕгаты нӕ Хуссары республикӕтӕм гӕсгӕ дӕр мӕ Советон Цӕдисы рӕстӕгы дыууӕ хуссарӕн дӕр сӕ демография средний кӕй хонын, чӕумӕ хуыздӕр уыди. Хуыздӕрӕн бынӕ. Зыгъуыммӕ махӕй тагъддӕр никӕсы сӕуы зыгъуым фӕндагыл ничи ничи лӕууы сӕфыны фӕндаг. Мӕнӕ уый хицӕн проблема у. Мӕнӕ сфыст куыд ис, сӕмӕндӕр ссӕзӕм азы сфыст хонынц перепись населения. Мӕ нӕуийӕ иумӕ ссӕзӕм азы сарӕзтой мӕнӕ Иран. Иран ацы сфыст ӕвзӕр кӕй ауагътой, ӕви алчидӕр зоны, нӕ хъӕн Уырысы дӕр мӕ Ирыстоны дӕр. Фӕлӕ махӕн ӕндӕр нӕй, ӕндӕр информацийӕ. Ӕви у. Йӕ нывӕхӕдӕг сымахмӕ исчи ӕрбацыдис фыст рӕстӕгы. Хӕдзармӕ у? О, ӕз иу фондзыссӕдз адӕймаг бафарстон, мӕ диуртӕ ссардтон, кӕмӕ баст сты. Мӕ телефонтӕй, мӕ уӕлдайдӕр документтӕм гӕсгӕ сфыст саразӕн нӕй. Ерын иу ссӕдз азы размӕ уыдис, махӕй зыдтам шал, зӕгъӕм Ирыстоны шал ирон райгуырди, шал ирон амарди, шал уырыссаг. Ирон ахӕм статистикӕ нӕй. Мӕ сӕ нӕ базонын, ӕрмӕст сӕ сфыст рӕстӕг базонӕн, куыд фӕуӕлдай куыд фӕсухыстӕм. Ӕз мӕхи мӕхӕдӕг алы статьяйы дӕр, мӕнӕ телевизоры дӕр вӕччӕн кӕддӕрты вӕййӕн, радиойы дӕр. Ме кой кӕнӕм, кӕд хуыйнӕм суверенная республика. Уӕд ӕви стыр хъуыддаг нӕу, раджы уыдис советон рӕстӕг, уый дӕр ӕй фӕстагмӕ ӕрымысыдысты. Ӕмӕ джын ӕвӕрдтой графа, чи райгуырди, уымӕн йӕ националист, йӕ нӕ сыппӕрстой. Ирыстонӕй шал ирон сӕвзоны сӕйдийӕ. Никуы статистика. Мӕнӕ арӕх фӕдзурынц, Ирыстонӕй уырыссӕгтӕ алыгъдысты. Исчи мын нӕ фенын кӕнӕд, кӕми уыцы статика шалады ирӕттӕ дӕр лизынц. Бирӕ еттӕ проблемӕтӕ баст сты националон характерыл, кӕй хонынц ӕви. Гуырдзыстоны дӕр парламенты цалдӕр хатт ӕрвӕрдтой ус фарста. Ис ахӕм гуырдзиаг демограф, профессор, мӕнӕн лектор уыд, ерын цъусӕм мӕсты дӕн ирӕтты ныхмӕ бирӕ здӕртӕ ныффыста, фӕлӕ иузӕнджын ныхас загъта. Куы йӕ фенин усы сӕры кӕхцы мидӕг шеис, чи ӕрымысыди, мӕ ашы статистикӕйы национальный чи сыппӕрста этническая статистикӕ. Ӕз хъуыды кӕнын уым сӕры магъз нӕй, уым зыгуыми. Ну, мӕнӕн ӕй ныхӕстӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, уымӕн мӕ ерынӕй никуы бакастӕн, сӕмийӕ сыппӕрстой статистикӕ. Мӕнӕн интерес у Ирыстонӕй Шаладемак шеве, шалмеле, шалнемер шевдженирен, шенациятесте, куд чивелдекене. Меуш статистика налин. Ну, Уӕд нӕ бон зӕгъын нӕу, Ирыстоны цал ирон адӕймаджы цӕры? Мӕнӕ сфысты. Ерын перепискӕ хонынч меден ӕу ӕуш проблема ныхас кӕнӕн. Сфысты рӕстӕг сӕ банымайын чавитто мӕ сӕум дӕр, ну, мӕ гӕсгӕ не парат мӕнӕй, фӕлӕ рӕстмӕ нымад не сты. Ну, ӕрмӕстӕй дӕр Ирыстон проблема нӕу, нӕ хъӕнурӕс едуи. Мӕй рӕстӕмбис нымадӕй цал стӕм? Ирӕттӕ ныртӕккӕ фӕстаг сфыстмӕстӕн 487 мины ныртӕккӕ. Мӕ дӕсӕм азы куыд исфысты, перепись 10-го года. Еве дудыстӕм 586 мины. Фӕсухыстӕм 6%. Мӕ мӕнӕй нӕхъӕн Кавказы тӕдын рфыстон. Мах еттӕмӕ ничи фӕсухи демография. Мӕйрын шайтахай мӕлӕтха хосу, кӕйлижын чуя хосу, цъусвӕллӕттӕ сын гуырын чуя хосу, винӕ зонӕм, уымӕн мӕнӕ нӕ ӕуыл ныхас кӕнын, ӕз ӕу статистика сыппӕрстой. Ушы уымӕ гуырзиаг уымӕн загъта, сӕ сӕрдам магъз нӕ видам чи сыппӕрста, шӕмӕ йӕ зонӕм, кӕсӕ фактор, мӕ кӕд нӕ зоныс чия хосу, эдӕй куыд регулировать кӕнджы, куыд ӕй саразча демографическая политика. Цӕмӕ у ахсджиаг, цӕмӕй ирон адӕймаг хъуыды кӕна йӕ демографийы уавӕрыл? Цӕмӕ нӕ хъӕуы, цӕмӕй йӕ зонӕм, фылдӕр кӕнинаг кӕй стӕм, уый? Ирын рассӕгйӕ мӕнӕ чи стӕм, уыдон дӕр фаг стӕм хорз цӕрынӕн. Мӕнӕ Исландийӕ, нӕхъӕн Исландийы адӕм сты, мӕнӕ Зӕвӕджыхъӕуы адӕм цъусдӕр, нӕхъӕн Исландийӕ. Фӕлӕ мах уыдон хуызӕн куы цӕриккам. Фӕлӕ мын дӕр проблемӕ. Ерӕ махӕн уже загътой прогноз, гыццыл нацитӕ иу дӕр фесӕфтысты, ахӕм прогнозтӕ ис. Мӕ фӕлӕ цӕмӕн нӕ фӕнды ирӕтты алкӕм, мах ам чидӕриддӕр бадӕм, алчидӕр ӕй зоны амалджын. Ерын ассимиляцийӕ чи сафӕйӕ дӕ, йӕ нация, уый ӕндӕр адӕмтӕм дӕр и. Фӕлӕ сӕ ӕндӕр адӕм сафынч искуыдӕм хосӕм, чисгӕ ӕндӕр адӕмты астӕу куы бахауын. Ирӕттӕ та Ирыстоны сафынч сӕйӕт сӕ нация. Цъусгай-цъусгай уый нысан кӕны, хуыманӕ бахъавӕд, фӕлӕ тохтӕ исты куы кӕнӕ, уӕд искӕмӕй цъусдӕр дӕ. Ирын алкӕмӕн дӕр иухуызон куы ӕвдисӕнтӕ демографийӕ, уӕд чи стӕм? Мӕнӕ ныртӕккӕ зӕххылӕу дӕр фаг стӕм. Фӕлӕ иннӕтӕ бирӕ кӕнынц махмӕ, мӕнӕ алкӕмӕй раздӕр фӕтар уыдыстӕм. Ома дӕ раст бамбӕрстон, удар амӕй уӕддӕр бахахх кӕнӕм, цӕмӕй фылдӕр уӕм, уый нӕ хъӕуы, уый тыххӕй, цӕмӕй нӕхи бахъахъхъӕнӕм. Нӕхи бахъахъхъӕнӕм. Нӕхи бахъахъхъӕнӕм. Ӕдасдзинад бахъахъхъӕнӕм. Ӕдасдзинад, стӕй кусӕг адӕм кусӕн исты дӕ дӕ спайда кӕнай дӕ ресурстӕ. Мӕ ма джами ӕрмӕстӕй дӕр уыцы проблема нӕм нӕй цъус кӕнӕн. Дыккаг проблема ноджы ма ихуӕттӕй зӕгъын загътон зӕронд адӕмӕн. Мӕнӕ куы сисай кӕсфӕнды возраст это зонг адӕмы возраст. Мах алран дӕр стӕм алкӕмӕй цъусдӕр. Нодар, мӕнӕм уӕд нӕхи бахъахъхъӕнынӕн фаги Нӕхи бахъахъхъӕнынӕн хъӕуы ерысӕмӕй нӕхи бахъахъхъӕнӕн. Ӕмӕ дын ноджы иу хатт зӕгъын, ӕз мӕнӕ демографи Ирыстонмӕ куы рцыдтӕн, 2002 азы паспорттӕй куы систой дӕ национальность. Уӕд афтӕ бамбӕрстой мӕ, эдӕй дӕр хъӕуы статистикӕйы. Ме уже мӕнӕ ссӕдз азы сыххӕсти, ме нӕ зонӕм, шалаз шалледнӕм гуыры знондӕртӕн загътон, шал нация, зӕгъӕм, ирон, уырыссаг, армяйнаг нациямӕ гӕсгӕ, чи шал мӕлы, шал шӕвӕттӕмӕ тенӕм, чи шӕви куы нӕ зонай, демографион политика нӕ саразы. Статистическая темӕ органтӕм уыдис раджы национальность. Не фӕстӕмӕ бахӕссын, дӕрджы ӕндӕр ницимӕджы нӕ фестой, сывӕллон райгуырдис нация. Сывӕллон амарди лӕг нация. Шалазыл шӕвек, шалаз фӕсардысты иумӕ, кӕнӕ кӕмӕн райгуырди, ӕмӕ чи уӕфет. Уыдон куы нӕ зоной, демографийы политика дӕр нӕ сараза. Нӕмӕнгӕй хъӕуы нӕхи программа, мӕнӕ нӕхи адӕмы проблематӕ куыд уой, мӕ сӕ куыд аскъуыддзаг кӕнӕм. Ирмаджы проблема ноджы разы Советон Цӕдисы рӕстӕгы Гуырдзыстоны сарди 100 000 адӕймаг нӕ ирӕттӕ Гуырдзыстоны Хуссар Ирыстоны тия. Мӕ иу 25 000 та уыдысты Хуссар Ирыстоны. Мӕ уыдоны махимӕ сӕ нывӕддӕр уыдисеттӕ. Кӕрӕдзи уырдӕм чи ардӕм иу лӕгъди, чи мӕ ӕви хуыйны жизненное пространство ирӕттӕн. Ме Гуырдзыстон уже сӕфт у. Ратардтой нӕ ӕмӕ Гуырдзыстоны 10 000 адӕймаг ирӕттӕ, уыдон дӕр кӕмдӕр пырхытӕ, уыдон дӕр тагъд фӕтар уыдысты. Зӕгъӕм, Хӕсты размӕ Хуссары Ирыстоны ссарди ирон адӕмӕн ӕртыккаг хай. 36 процентӕй цъус Иннӕтӕ сардыстам. Ныртӕккӕ 92% ам сӕры, ма 8% та уым. Ӕви нысан кӕны 8% фӕтары дӕр. Мӕ кӕдӕм хъуыстай, Төрысы телевидениейы рацыдис иу гуырдзиаг политолог Аблотия. Мӕ мӕ фӕджырдтой Абхазы мӕ Ирыстоны конфликтыл. Махӕн да ми проблема Абхазты. Ирыстоны, Хуссар Ирыстоны махӕн проблема нӕй. 8% сты, мӕ дам уыдонӕн дӕр алкӕмӕн дӕр ис фылдӕрӕн ис хӕдзӕрттӕ, бынӕттӕ Уӕрӕсе, Цӕгат Ирыстоны. Мӕ дам уыдон дӕр тагъд сӕгъдӕг уыдзӕн, абон уыдзӕн, сом зӕгътам махӕн баззай. Иу ныхасӕй уыдон фӕндиаг кӕнӕм баланс Гуырдзыстоны не зонын, куыд ӕй зӕгъон иронау, жизненное пространство ирӕттӕ уже сӕфт у. Хуссары дӕрӕй сафӕм. Мӕ иумиаг политика куы нӕ саразой Хуссармӕ Шагаты, уӕд ноджы чи ма баззад, уыдон дӕр ардӕм ссӕуджысты. Мӕ уыджын трагедия усе зӕхтӕр фесафӕм. Цы бакӕнын хъӕуы Ирыстоны адӕмы? Ирыстоны цӕмӕй нӕ уавӕр фӕхуыздӕр уа? Ирыстоны едӕн хъӕуы фыццаг наша миграция бауромӕн едӕй демографияйы процесстӕй алкӕмӕй чондӕр аскъуыддзаг гӕнӕн ис миграцийӕн, уымӕн ӕмӕ миграцийӕ мӕ чи сӕвы, уыдонӕн зӕгъӕм сӕ тыххӕй сӕвы. Уымӕн хуыздӕр фидӕнч, хуыздӕр авӕрти, мӕн ам уымӕн цы фидӕнч, уымӕн ирдӕг ам куы фӕхуыздӕр кӕнай. Нал асӕвджын хӕдзар ме бинонты ме райвен никӕй фӕнды, фӕлӕ нӕччен дыууӕ хатт хуыздӕр у. Ерын ма ахъуыды кӕнут. Мӕнӕ алафӕздӕр рӕзы рейтинг регионов по разным показателям рейтинг. Мӕ зӕгъӕм, нӕ куыст адӕмы коэффициент, адӕм нӕ кусынч. Мах стӕм ныртӕккӕ, кӕд нӕ рӕдийын, 2 ӕмӕ 40 или 40 бынаты. Мӕнӕ малый бизнес кӕй хуынынч, фермерство, ӕви куы нӕ саразой, мӕ уымӕй куы нӕ саразой адӕм бынӕттӕ, уӕд кӕмӕн ссарджа, иуылдӕр тагурынч кабинеттӕ. Нӕ чысыл амалхъомдзинад у, цы нӕ фервӕзын кӕндзӕн уый? Ӕви у нӕмӕнгӕй адӕмӕн уыджен куыст, адӕмӕн уыджен ӕхца, самозанятость кӕй хонынч, ӕви нӕмӕнгӕй хъӕуы. Стӕй сӕм ядоныл иумиагӕй бакусой, ӕви тыххӕй хъӕуы программа демографического развития. Ахӕм программа махмӕ нӕй. Уыдис нӕм 12 азы размӕ, 10 азы сыхгӕдтой. Мӕ уидӕрӕм куы ркастайс, кӕсӕйдӕрӕй рафыстой, мӕ тынг уыди. Лӕмӕгъ. Ерын сӕмӕй демография дӕхи программа дӕн уай, дӕхи проблематӕ хорз ахуыргонд хъуамӕ уой. Ноджы ма иу Ма цы чи фыссы уыцы программӕтӕ, хицауады ви? Хицауад сӕ ныффыста, фӕлӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕл, афтӕ кӕсы, уым демограф хайад нӕ райста. Ерын уын иу цыдӕр зӕгъджан, демографион авӕр алкӕмӕй раздӕр фехӕлди Францийы. Мӕ уыдон алкӕмӕй раздӕр сарӕзтой демографион программӕтӕ ӕмӕ политикӕ. Мӕ зӕгъӕм, Францийы ӕртыккаг сывӕллон куы райгуырди, уӕд иуӕн йӕ фыдӕн йӕ мызд фӕуӕлдай кодтой дыууӕ хатты. Мӕ бирӕ цыдӕртӕ тынг стыр, фӕлӕ уыдон афтӕ нӕ бакуыстой ӕвсеттӕ, ӕвсы программӕ, уым бирӕ цыдӕртӕ уыди. Алкӕмӕй тынгдӕр бакуыста, адӕмӕн ӕй бамбарын кодтой, ӕрмӕст ӕй ныхӕстӕй нӕ, фӕлӕ сын ӕй фенын кодтой, хъуыддаг афтӕ кӕд сӕуай дарддӕр, уӕд кӕдӕм ссӕуӕм. Шинелер шевдженис, 60% баззадыстӕм французтӕ, Франция территория кӕм баззади. То есть, мӕн шы зӕгъын хъӕуы иу ныхасӕй, ӕвсыртӕ факторимӕ хъуамӕ куса адӕмӕн барой. Ме кӕной кӕдӕм ӕрсӕвджыстӕм, сӕфӕм, уый нӕ сӕфӕм, фӕлӕ ме сӕ сӕры хъуамӕ сбадын кӕнын. Алшы дӕлдӕр проблемамӕ дӕр лыстӕг хъӕуы ӕркӕсын. Мӕ сӕй аххос у, сӕй аххосӕй цъусдӕр гуыры, сӕй аххосӕй сынизтӕй мӕлӕ. Адӕм еттӕ сӕмӕн нӕ курынч, бинонтӕ сӕмӕн нӕ кӕнынч. Ӕудон сахуыр кӕн, уымӕ гӕсгӕ политика ууыл сараз. Цъус ӕхца, жуапп чи кӕна уый, ми адӕм сӕ проблематӕ зоной. Ираны уыдис ахӕм закъон. Афтӕ зиуи хатт ӕртымбыл кодтой, ӕндӕр мӕндӕр городты уыди, фӕлӕ иу бон ӕртымбыл кодтой чынджы ссӕуыны рӕстӕг кӕмӕн у, гӕрӕн йӕхиза, уыдон-иу ӕртымбыл кодтой иуылдӕр сылгоймӕгтӕ. Мӕ сӕ кодтой ӕртӕ дих. Ӕртӕ дихы сӕ кодтой, мӕ сӕ лӕууын кодтой. Тынг рӕсугъдтӕ, астӕуӕй среднитӕ, Мӕ иннӕргӕ та сдӕр кӕмӕ уыдис, фӕдгонд ӕз дӕр петӕн уыдис хъӕнжинӕдтӕ. Мӕ уыдон-иу мӕ чи рбацыдис, рӕсугъдтӕй кӕд ӕвзӕрста, уыдургӕ хъӕзнӕгтӕ ӕвзӕрстой, уӕд хъуамӕ бафыстаиккой стыр ӕхца. Мӕ сӕм рӕсугъд акодтаиккой. Та чи уыдис? Рӕстӕмбис чи уыд, нӕ, уыдон наргъӕй рӕстӕмбис чи уыди, наргъӕй сакӕн. Мӕ чи акодтаид, афтӕ бакастаид ӕрмӕстдӕр, та кӕмӕн уыди проблемӕтӕ, уыдонӕн та хца фестой. Чызджытӕн? Нӕ, чи сӕ акодтаид, уымӕн йӕ бинонтӕн. Мӕ едӕй сӕхсарӕзтой рӕсугъд чызджытӕй, уый уым фестой. Мӕ хицауад хсайы ничи пайда кодта. Фӕлӕ нӕ чынджысдӕй ничи зади, ӕви пайда уыди хицауадӕй, мӕ стӕй уыдон та сывӕллӕттӕ бирӕ кодтой, уымӕн мӕ йе рӕстӕг дӕр кӕмӕн фылдӕр ӕфсад уыди, кӕмӕн фылдӕр адӕм уыди, уый тыхджындӕр уыди. Ӕвӕццӕн, ӕви дӕр уыдис демографион политикӕ. Иу ӕфсымӕр куы амарди, мӕ иннӕ ӕфсымӕр хъуамӕ йын йӕ ус ракуырдтаид. Уый тыххӕй нӕ уыдис, мӕ хӕсджынӕй кодтой, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сидзӕрӕй ма баззадаиккой, цӕмӕй ӕркастаид. Уый дӕр демографион политикӕ уыди. Стӕй бинонтӕ ахицӕн кӕнын стыр проблемӕ уыди. Ахицӕн уыдаиккой. Ирын мӕнӕ ныртӕккӕ Ирыстоны чындзӕхсӕвты куы вӕййы, нӕхъӕн Ирыстоны тымбыл вӕййы. Куы ахицӕн вӕййы, сӕм исчи баса, алӕма сӕ тыххӕй у, си аххосаг у, суӕм нӕ фаг кӕны, сӕмӕ баххуыс кӕнӕн. Адӕмон традициятӕ фӕстӕмӕ ацыдысты. Ничиуал сӕм ахызтыстӕм Европӕйы афтӕ сӕрынч, Европӕйы Европӕйы бирӕ хорздзинӕдтӕ ӕмӕ уыдон нӕ исӕм, фӕлӕ ӕвзӕрдзинӕдтӕ. Мӕ цы мӕ фӕнды, мӕнӕ традицион общество кӕй хоны Уӕрӕсе, мӕнӕ нӕ сыхӕгтӕ вӕрддӕр у. Мӕхъӕлмӕ дӕр, Чеченмӕ дӕр. Мӕ сӕм уымӕн ис бинонты махмӕ ӕртӕ цыппар хатт уӕлдай у. 400% цӕмӕй бамбара. Фылдӕр у разотӕ уыдонмӕ гӕсгӕ фылдӕр. Уымӕн мӕ сӕ традициятӕ фидар фидар махӕй бирӕ хуыздӕр ссарын чи зӕгъӕн нӕй. Ома уыдон сӕ демографийы уавӕрмӕ зӕрдӕ не хсайы? Нӕ дӕр сӕ не хсайы. Бирӕ бинонтӕ, ӕргом бинонтӕ нал цӕрынц сӕ нанатимӕ ӕмӕ сӕ дадатимӕ. Йе ргом куыд фӕзындзӕни ӕвзаг зоныныл, ӕгъдӕуттӕ зоныныл, ӕмӕ уый куыд фӕзындзӕни ӕмткӕй мӕнӕ демографи адӕмы адӕмы хатт цы кӕны, йӕ уыцы хъуыддагыл? Сывӕллӕттӕ, сабитӕ бирӕ сафынц. Мӕ сывӕллӕттӕ йедтимӕ чи схъомыл вӕййы, зӕрӕдтимӕ, уыдон дӕр сты фӕлмӕн зӕрдӕ дӕр, сӕ культурӕ дӕр фылдӕр у, хъарм дӕр сты. Ахӕм митӕ ис. Махмӕ джын ахӕм фӕлӕ нӕхӕдӕг дӕр зонӕм, ирӕнгон бирӕ хъарм дӕттынц. Мӕ кӕд фӕсухой, нымасмӕ гӕсгӕ ма хъуамӕ фӕсухой, фӕлӕ хицӕнтӕй кӕй сӕрынч, мӕ зӕрӕдтӕй сӕхи кӕй адард кӕнынч, уыцы проблемӕ нӕхъӕн Уӕрӕсеимӕ махмӕ дӕр цъусгай-цъусгай карз кӕны. Иумӕ куы сӕрын байдна, чи бирӕ хуыздӕр. Мӕнӕн нӕма ушеди. Ме мӕсты мӕ гӕцъотӕмӕ. Иу дыууӕ сахаты хӕдзары куы нӕ вӕнчӕн мӕ бон нал. Федтай. Уӕд ын цал и цоты цот? Сыппар сты. Сыппар сты мӕ дыууӕ ӕдӕртӕ лӕппумӕ иу чызг. Сӕ плантӕ мӕнӕн нӕ журынц, фӕлӕ сӕ ӕз куыд демограф агитация кӕнын, мӕ сӕхӕдӕг ӕскъуыддзаг кӕнӕт. Фӕлӕ нӕма сыппар сты. Ӕмӕ куыд у дӕ бинонтӕн демографимӕ цӕрын, фыццагӕн сын ӕнцон нӕу, нӕ? Постоянно куы хъусой агитация, уӕд иу рӕстӕг ӕртӕ магазинӕй. Магазинмӕ фӕсӕхызтӕн бамӕ. Мӕ иу чызг иу сывӕллон йӕ къухмӕ, иннӕ та йӕ фарсмӕ. Мӕ нал хъуыды кодта, ме студент уыдаид. Здравствуйте, Нодар Галичевна Саламӕ. Йӕ хъуамӕ бафӕрсон дӕвысты иннӕ зын. Ас сывӕллӕттӕ чи сты? Мӕ мын афтӕ, это результат вашей демографической агитации. Агитация кӕнын арӕндӕр фӕлӕ. Фӕлӕ мын мӕхицӕн стӕй зӕгъын байдауын, сӕмӕ дӕхицӕн дыууӕ сӕмӕни, рӕгмӕ сбинонтӕ кодтон, стӕсмӕ ссӕдз. Фӕлӕ мӕнӕн ӕндӕр ӕвӕртӕ уыдис, хӕдзар мын нӕ уыдис, дӕр проблемӕтӕй тыххӕй мӕ дӕсмӕ ссӕдзӕй ма хъуамӕ ахиза сӕрды. Ерӕн уым арӕх мӕ фӕрсын байдауын, шалач дӕ хъуамӕ ракура. Уый нӕу баст ӕстыл. Фылдӕр у баст йӕ бинонты дарын, йӕ бон уыдзӕн уыйедмӕ кӕсджын йӕ мадмӕ искӕй къухмӕ. Фыццаг ӕрцыди ахӕм хабар. Мӕнӕ 2 азы мидӕг, фӕстаг 2 аз Ирыстоны мӕ иу цалдӕр регионмӕ дис, чи ахицӕн иу бинонты нымӕс, бинонтӕ чи скодта, уыдонӕй фӕфылдӕр уый никуы уыдис. Зӕгъӕм, мӕнӕ Мӕхъӕлмӕ 65% ахицӕны процент Ирыстоны та фӕстаг дуаз у фылдӕр хицӕн кӕны, чи кӕны уыдонӕй. Ахъуыды ма кӕн, уыдонмӕ 36%. Махмӕ та фӕфылдӕр сты. Ну, ацы дуазы уый аххос у мӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕн куыд сӕххуыс кӕнынц детские пособия, здӕртӕ баст сты бинонтӕ сасыхсайсынц. Мӕ развод кӕнынц, сӕмӕ ӕвзы дыууӕ капек расуй, ӕви уый нысан у мӕ уж закон дӕр дзӕбӕх нӕ кусы. Раздӕр дӕр мах ӕвзӕрдыстӕм. Ирӕттӕ, Ирыстон бирӕ фылдӕр уыдис, сеттӕ бинонтӕ хицӕн мах сыхӕгтӕй. Махӕй сӕрӕндӕр ничи уыд. Уыцы хъуыддагӕй махӕй сӕрӕндӕр ничи. Мӕ ма уый цыдӕр зӕгъон, кӕд уымӕ дӕр асидмӕ у. Афтӕ рауади мӕ иу цыппар мӕй размӕ. Дӕлӕ ЗАГС кӕми баевай гуису. Ӕумӕ цыдӕр хъуыддаг уыди. Ну, кӕимӕ дӕр бацыдтӕн, мӕ зыдти мӕн ӕрбадтӕн. Мӕ фӕдӕн уыцы ран бадт, гӕххӕтт кӕм дӕттынц, мӕнӕ сымах уже уынаффӕ рахастам, мӕ сымах хицӕн стут, раздзуд. Мӕ сӕ фылдӕр иу дыууӕ лӕппу чызджытӕм очереды лӕууыдысты, сӕмӕй аз гӕххӕтт райсой. Иуӕй дӕрджын къордӕй нӕ федтон. Сӕвиттон едмӕ ссыдысты, ЗАГС-ы сӕ къух ӕрфыстой, чинджа сӕуой. Сӕ разводыл шин кодтой. Нӕ сӕ фӕхатыдтӕн, исчи мӕт кодта, бирӕджы хорздзинад дӕр ӕвзӕр лӕгӕй куы фервӕзай, фӕлӕ фылдӕр ӕвзӕрдзинад у. Мӕнӕ ис ахӕм чингуытӕ «Дети развода». Мӕджы уым стыр сывӕллӕттӕн цы проблемӕтӕй, куы ахизӕн вӕнтермӕстӕй дӕр сӕхи хъуыды кӕнынц. Ахъуыды ма кӕнут Ирыстоны, куы фылдӕр, куы цъусдӕр, минмӕрдӕг сывӕллон зайы едӕй. Не схъомылгӕнджытӕй кӕнӕ мадимӕ, кӕнӕ фыдимӕ, кӕнӕ сӕ дыууӕтӕ дӕр ахизӕн вӕнчмӕ геттимӕ баззайынц. Кӕмдӕр кӕнӕ уӕртӕ приютты. Гыццыл Ирыстонӕн иу минмӕрдӕг банымай сидзӕр сывӕллон баззади. Уый афӕдзмӕ? Афӕй, алы афӕз. Мӕ ӕвыссы сидзӕр нӕхи сауӕй афтӕ зӕгъӕм, сидзӕр не сты, фӕлӕ удгас бадмӕ фыды сты сидзӕр. Ӕвдон сты 10% чи гуыры ӕвдонӕн. Цӕмӕй нӕ демографион уавӕр куыд ӕмбӕлы, уыцы ӕмвӕзадмӕ ӕрцӕуа, уый тыххӕй хъуамӕ бинонтӕм цал сывӕллоны гуыра? Чи нӕ ахицӕни, уыдонӕн сӕ сывӕллӕтты нымӕц фылдӕр у. Дыккаг хатт куы ацӕуӕд ма кӕд иу рауазынц, уыдон бирӕ сывӕллӕттӕ нал уадзынц. Ерын ис ахӕм суммарный коэффициент нӕ зонӕм, куыд хуыйны суммарный коэффициент рождаемости, уый ӕвдисы иу сылгоймагӕн салд сывӕллон вӕййы, сӕмӕй мауал цъус кӕнӕм. Ӕртӕ сывӕллон, зӕгъӕм, ӕви нӕмӕнг хъӕуы. Цы бӕрӕггӕнӕнтыл куыстат ӕмӕ цы раиртӕстат, уыдонмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны сылгоймӕгты цалгай сывӕллӕттӕ фӕнды скӕнын? Ӕз ма бирӕ хатты загътон, алшыкы дӕр сӕрды алшы фарстатыл дӕр у демография фарст. 15 азӕмӕ фест микросфест, микроперепись. 15 азмӕ фарстой адӕмы ӕвш фарстатӕй. Мӕ Ирыстоны хорз ницы разынди. Зӕгъӕм, уым фарста исалы сывӕллон план кӕныс. Мӕ джиз бирӕ регионтӕн ӕм разынди, сывӕллонмӕ бынтондӕр нӕ хъӕуы. Ну, иу амонд нӕ ис, мӕ Ирыстон ахӕм ничи разынди, сывӕллонмӕ бынтондӕр нӕ хъӕуы. Мӕ фӕсарӕнты уже бирӕ и. Сӕмӕ хъӕуы сывӕллон даже ахӕм едис, ныхас куызменимӕ ма сывӕллон сӕмӕ хъӕуы. Ну, ӕйонгӕр хаудтыстӕм нӕ. Уырысы дӕр уже разынди стыр поэтты сахарты. Мӕ Ирыстоны нӕма нӕй. Мӕ ерыны сӕмӕй фылдӕр кӕну адӕмы хӕдуӕд ӕртӕсугъддӕр ма хъуамӕ уой. Нурин Ирыстоны сылгоймӕгтӕй цыппар сывӕллонӕй уӕлдай чи план кӕны, цыппар сывӕллонӕй уӕлдай ӕвс адӕмӕй. Мӕхъӕлмӕ сӕ ӕвсы сылгоймӕгтӕй стӕ сазӕй спормӕ дуиссӕдзмӕ азмӕ цыппар сӕй сывӕллонмӕ ноджы уӕлийӕ план кӕны 20 процентмӕ ввахс, 39 с чем-то, ирӕттӕн 8%, онг 7 процентмӕ. Уымӕй уӕлдай ахъуыды ма кӕн, дуиссӕдз мӕ 8%. Ӕви ууыл дзурӕг у мӕ Ирыстоны сывӕллӕттӕ мадисаг ничиуал бӕллы мӕ ничи план кӕны. Мӕнӕ Ирыстоны косметический тӕй ирон адӕм айвӕрзын кӕнӕм. Уый нал хъӕуы, комкоммӕ хъӕуы зӕгъын. Цыппӕрӕм классион ирон ӕвзаг сахарадӕттӕ фӕфылдӕр кӕны мӕ сывӕллӕттӕ иронау дзурой. Мӕнӕн иу хӕлари, мӕнӕ нӕ фӕнди мыггаг республикӕйы зонынч. Мӕ хуссарӕй лыгъди. Мӕ стӕй фӕстӕмӕ йын хуссары кусы. Ме махуыргӕнӕг фӕджырдта сывӕллӕтты сахарадоны. Дӕ сывӕллӕттӕн дам проблемаимӕ. Сӕй проблема дам сыне. Уырыссагау дам дзӕбӕх нӕ ныхас кӕнынч. Ма еду загай дӕр мӕ патриот лӕг у, мӕ сынахтӕ проблематӕ дам дӕвӕн дӕ сӕри. Мӕ сывӕллӕттӕм иронау дзурынч, мӕ уырыссагау дӕр сахуыр уыдысты. Ӕуымӕ ничи кӕсы. Ирын мӕнӕ иуӕй хатт автобусы рацӕуын байдауын. 20 минут мӕ ирон ныхас нӕ фехъуссы. Гуырдзиаг фылдӕр уырыссаг нал уырыссаг афтӕ у. Армяйнаг, мӕ гуырдзиаг фылдӕр фехъуса. Ӕмӕ куы ӕркӕсой, демографийӕн нӕ баххуыс кӕнджы. Дидинӕг, зайӕгой, куы фӕцӕймӕлы, уӕд тынгдӕр хӕрздӕф кӕнын райдайы, цӕмӕй йыл бындзытӕ фылдӕр ӕмбырд кӕной ӕмӕ йӕ мыггаг зӕхмӕ рхауа ӕмӕ фылдӕр рафылдӕр уой, зӕгъгӕ. Ер йой хи бахъахъхъӕныны инстинкт чи хуыйны, нӕ, уый цыма адӕммӕ вӕййы, дзырдӕн зӕгъӕм, ахӕм хабар зоныс, ӕмӕ адӕмыл цыдӕр фыдбылыз ӕрцыди, ӕмӕ уый фӕстӕ фылдӕр сӕм гуырын райдыдта сывӕллӕттӕ. Ахӕм уавӕрӕн гӕнӕн Демография ис, ӕви стыр катастрофаты фӕстӕ нӕмӕнгӕй гуыры, чи гуыры, уыдон нымӕц фӕуӕлдай. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр уыцы поколение дӕн. Хӕсты фӕстӕ мӕ фыд ӕрцыди, мӕ хӕсты фӕстӕ райгуырдтӕн. Хӕсты фӕстӕ куы рамбырдтой, уӕд адӕмы ныфс бацыди, мӕнӕ мах аивӕрзтыстӕм, мӕнӕ фашизмыл фӕтых стӕм. Фӕлӕ ныртӕккӕ та адӕмӕн сӕ саст у. Мӕ сомбон куыд уыджени, мӕ та мын стой, мӕнӕ та конфликт уыджен, мӕнӕ та хӕст, мӕ мӕ искӕй мӕлынӕн мӕ хъӕуы сывӕллон. Дыууӕрдӕм кусасети, ирнӕй куы зониккой, мӕнӕ стыр конфликт уыдис, стыр коронавирус уыди мӕ, ӕмӕ ссӕрибар сты. Уӕд уыджен нӕмӕнгӕй, сывӕллӕтты нымас. Фӕлӕ адӕмы нӕ бацыди ныфс, мӕ ӕви никуал уыдженис. Нӕ, сӕ басӕуит сӕры, ӕви хатт уыди, мӕ аивӕрзтыстӕм, нӕмӕнгӕй фӕфылдӕр уыдысты, чи гуыры, уыдоны. Ӕви ахӕм закономерности. Фӕлӕ сӕ уырны адӕмы нал уыдженис. Мӕнӕ чидӕр та нӕуӕг ӕрымысыдысты нӕуӕг коронавирустӕ, конфликттӕ куы байдауынч, куы байдауынч мӕ афтӕ еткӕнчи не уверена завтрашнем дне ахӕм ис психология ӕви дӕр бады. Мӕ куы базониккой, мӕ алшиппӕт дӕр рӕзы, мӕ уыцы конфликт кӕмӕй фӕтарстыстӕм, уый историйӕ ашыди, уӕд ӕз закон скусит. Фӕлӕ мӕн нӕма нӕ уырны, ныртӕккӕ адӕм уырдӕм уымӕ сӕттӕ сты, мӕ скуса ашы закон. Нодар, эр науи афтӕ зӕгъын, цыма дунейы адӕм ӕгӕр бирӕ фесты. Мах та афтӕ зӕгъӕм, Уӕрӕсейы, Ирыстоны адӕм нӕ фылдӕр хъӕуы, нӕ демографийы уавӕрыл кусын хъӕуы. Куыд уӕд, куыд ӕмбарын? Ахӕм зын фарста мӕм радтай. Мӕ дунейы чидӕриддӕр демографтӕ йӕ кусын, фӕлӕ нӕма жуапп ничи радта шанс хъӕуы. Фӕлӕ дунейыл адӕмы нымас тынг бирӕ кӕй уырын, мах советон рӕстӕгӕн дзырдтой, виетӕ капиталисттӕ ӕрмӕцыдысты, зӕхх алкӕй фаг дӕр у. Фӕлӕ ирын куыд рабӕрӕг и, алкӕй фаг дӕр нӕу. Иутӕ зӕгъынц, дӕсмӕ 200 миллиард цалынмӕ суӕмӕ, уалынмӕ ницы проблема уыдзӕн, уый раст нӕу. Ӕз дӕн уыдоны уыцы демографты варс, чи зӕгъы, 12 миллиардӕй куы ахизӕм, уӕд стыр проблемӕтӕ фӕзынджени. Мӕ ма чи зоны, стӕй нал хъуыды кӕнын. Ныр та цас стӕм? Ныр та 8 миллиард сыххӕстысты мӕнӕ цъус раздӕр. Мӕ 8 миллиард мӕ уже бирӕ проблемӕтӕ. Проблема сӕ мидӕг нӕма уӕхӕдӕг ахъуыды кӕнут. Алы афӕдз дӕр зӕххы ссадӕм сӕры, уыдон нымӕц уӕлдай кӕны 10 мӕртиссӕдз миллион. 10 мӕртиссӕдз мӕ 15 мӕртиссӕдз миллион дыууӕ Украина. Кӕнӕ Украина бирӕ. Мӕ уымӕн хӕрын нӕ хъӕуы, уымӕн кӕнын нӕ хъӕуы. Мӕ ресурстӕ та уый фаг не сты. Мӕ ныртӕккӕ сдӕриддӕр глобальный проблемӕтӕ кӕй хонынц, уыдон демографийӕ сӕвынц, адӕмӕн ницыуал фаг кӕны. Маджы иуӕви 10 мӕртиссӕдз миллион дарын хъӕуы, дыккаг проблема сӕ мидӕги. Бирӕ кӕнынц, эт мӕгуыр бӕсты фӕ кӕнын. Ирын сӕ бон дарын кӕм у, хъӕзныг бӕстӕ, уым та цъусдӕр кӕнынц. Ирын ихуызон пропорция куы уайд, мӕнӕ хъӕзныг адӕмы дӕр, хъӕзныг бӕстӕ дӕр куы руйы, уӕд хуыздӕр уайд, фӕлӕ афтӕ рауади, мӕ хъӕзныг бӕстӕ кӕм сты, уым адӕмӕн ӕндӕр интерестӕ фӕзынди. Ирыстон дӕр иуӕдӕ ирын чи стӕм, ӕуыдон дзӕбӕх куы сӕриккам. Мӕ фӕстӕмӕ шух кӕнын нӕ хъӕуы, ирын фӕстагмӕ дыууӕ фӕстаздӕуы, фӕшух стӕм, 8% фӕшух стӕм, шух кӕнын нӕ хъӕуы. Фӕлӕ йӕ сывӕллӕттӕ уӕддӕр куы мӕ чи стӕм, уыдон пендет нӕ хъӕуы, нӕ бирӕ процент шух кӕны Кавказы кӕймӕ сӕрӕм налварс. Мӕ хуыцау ма загъта, ма исты конфликт куы уӕд мах цъусдӕр стӕм, мӕнӕм сты зонгӕ адӕмы процент мах ма кӕмӕй ныллӕгдӕр у. Демографийы уавӕр ӕппӕты фыццаг аразгӕ у хицауадӕй, паддзахадӕй. Демографийӕн политика куы зӕгъын байдавӕм ӕдви хицауадӕй кӕй зӕгъын, хицауадӕй аразмӕ мӕнӕ Уӕрӕсе кӕй аразынч. Ӕви стыр хъуыддӕгтӕ сарӕзта Путин ӕмӕ материнский капитал, фӕлӕ уый та хицӕн тема у, фаг у, нӕ у фаг. Фӕлӕ ма ноджы иу хатт зӕгъын, мӕнӕ региональная демографическая политика, между прочим, раздӕр ахӕм чиныг. Мӕ алы регионы дӕр сырӕзы, мӕ Ирыстоны кой бынтондӕр нӕй. Алы республикӕйы ӕм мӕнӕ зӕгъӕм, Бурятияйы цахӕм демографион политикӕ. Бинонтӕ куы скӕнынц, уӕд сын дӕттынц ӕхца, цӕмӕй сӕрӕн бынат балхӕной. Ӕрмӕстӕй дӕр городы нӕ, хъӕуты. Фыццаг сывӕллон куы райгуыры, уыйас сын дӕттынц мӕ нормамӕ гӕсгӕ. Регионтӕ сӕхӕдӕг, нӕ? Сӕхӕдӕг. Федералон тия. Мӕ сын у сӕрӕн бынат балхӕнынӕн факт. Фыццаг сывӕллон куы райгуыры, уӕд 65% аппарын чидӕй хӕсӕй. Дыккаг сывӕллон куы райгуыры, уӕд сӕ ӕрдӕг кӕнынц. Мӕртыккаг сывӕллон сын куы райгуыры, уӕд сӕ сӕрибар кӕнынц уыцы ӕхцайӕ. Ӕви политикӕ. Махӕн политикӕтӕ бирӕ ди. Мӕскуыйы нӕхимидӕг дӕр ис регионты. Ирыстоны та нӕй? Нӕй. Зӕгъӕм, мызд фӕуӕлдай кодтой адӕмӕн. Ӕви социальная политикӕ у. Фӕлӕ мызд фӕуӕлдай кодтой фыдӕн, сывӕллон райгуырдимӕ уый тыххӕй. Ӕви та у демографион политикӕ. Мӕ уыцы демографион политикӕ аразы хисывӕли аразын чуже бирӕ цыдӕртӕ, ну, уым минустӕ дӕр и, фӕлӕ мӕ регионты нисмӕ мах мӕ уыцы политикӕ ноджы ма ихот зӕгъӕм дӕсӕм азион куыста. Мӕ видер, ну, мӕнӕн мӕ никӕй зӕрдӕмӕ сты истыджы дуди результат никуы. Мӕнӕ вӕк саразгӕ нӕвӕнӕн. Бакусой. Уым хъуамӕ бакусой демографтӕ, историктӕ, раджы куыд уыдысты, ӕрдӕбон куы ской кодтам, нӕ фыдӕлтӕм афтӕ уыдис, социологтӕ, дохтыртӕ, бирӕ иумиагӕй ӕвсе экономисттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Нодар, ковид ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операци нӕ демографийы уавӕрыл куыд сахаддзысты? Ковид фӕзынджын, уымӕн ӕмӕ ковиды рӕстӕг бирӕ адӕм амарди, ӕмӕ кӕд дӕр уыди, иуыл зӕрӕдтӕ нӕ мардысты. Ирон хӕсты рӕстӕг чи аскъуыди фылдӕр, ӕвзонг адӕм. Ома махыл дӕр фӕзындзӕн? Фӕзынджын, уымӕн ӕмӕ ӕз куыд зонын, Ирыстоны дӕр бирӕ, бирӕ нӕй, ӕнӕмӕнгӕй фӕзынджын ис. Фӕлӕ Хуыцауы ноджы хатт зӕгъын, Хуыцауы фӕрцы кӕд тагъддӕр фӕуайд. Мӕ уӕдӕ ус ерын чи амарди, уыдон рухссаг уӕд, мӕ мауал фӕуӕлдай уӕд, кӕд гӕнӕн и тынг ма фӕзына. Фӕлӕ фӕзынгӕ ӕнӕмӕнгӕй фӕкӕнджын уымӕн ӕвзонг лӕппутӕ ацыдысты. Нодар, нӕ программӕ хуыйны «Амигдала». Мӕ та амигдала сӕрмагъзы у эмоцитӕн, стӕй ма тасдзинадӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм гыццыл хай. Ӕмӕ иугӕр ӕнкъарӕнтӕн ӕмӕ тасдзинадӕн дзуапп дӕтты, уӕд ды, куыд демограф, афтӕ ӕппӕты тынгдӕр цӕмӕй тӕрсыс? Куыд демограф, ӕз алкӕмӕй тынгдӕр тӕрсын. Кӕддӕр сӕ куы кӕнӕм, ӕви куы уымӕй тӕрсын. Ирон адӕм алкӕмӕй раздӕр фесӕфтысты иннӕ адӕмы разӕй фӕуыдысты. Фӕлӕ мӕн ныфс ис сезон дӕр мӕнӕ Ирын взонг адӕмтимӕ, адӕммӕ кусын студенттӕм уже бирӕ ӕмбарынч нӕ демографиямӕ взаг дӕр уӕнгтиу нӕ хъуыст ирон ирон ныхас ирын сӕвиттон цыдӕр бамбӕрстой. Уӕддӕр сыхӕгтӕм куы кӕсынч ӕви ӕз едмӕ батӕхуды кӕнын, кӕдӕм искуы кастыстут. Кадыров еттӕ куыд уарзы ӕмбырдтӕ, заседание, сӕхи взагыл. Махмӕ искуы фехъуыстай сӕхи взагыл заседание, мӕсты уырыссагау. Мӕ уыдонӕй исынч. Уыдон куы байдауой иронау ныхас хицауад, парламент, уӕд хъуыддаг хуыздӕрырдӕм асӕвджини. Кӕмӕ тӕрсын, ноджы фыддӕр ма фӕуа, ӕусы процессмӕ сӕ взагыл дызӕрдыг ма кӕной ӕмӕ сывӕллӕттӕ та фылдӕр уой.